Hello, sopite, viewers ho. Tuni hin itah nabol kha ngai lou u. Thil khat nabol utin. Eiho thinglhang mite lah a hin jat le nam jat jat i um uvin, tribe tamtah i um uvin. Chule hin tuni hin Thadou jat pon, Thadou te jat pon hung kipat dan le hoilai mun a hung kipan ham, koi in patdoh ham ti hi ana ngaikhom utin, ana seikhom u hite, mi tampin het nom diu katahsan in, helou jong itam diu ahi jeh in. Ana ngai uvo, ana sei ing kate. Apatna pen Saipikhup sei ute. Saipikhup hi, hiche hi Thadou te Long le Vaiso panga achen lai uva, Saipi kang khat na kona, Pi Lamlhing le anu in ana ladoh lhon ahi. Hiche Saipi kang chu kol dinga adilsuh phat seh le, akhup bu a kon chun tua ponjem a kimang hi ahung sohdoh jin ahi, hung sohdoh jin ahi. Anina a Thangnang pon. Hiche pon hi Thadou te Mizoram lhum lama achen lai uva Pi Lhaikho kiti nun alhendoh ponjem ahi. Athumna in Mangvom pon, pon Mangvom tiu hi tulai a. Hiche pon hi Thadou te Falam gam a achen lai uva Pi Chonghoi kiti nu chun Vaphol mei a kona ana lhendoh ahi. Hiche khang chu Galngam le Hangsai khang ahi. Alina a Khamtang pon. Hiche pon hi Thadou te Mizoram simlam Teo le Loh lui panga achen lai uvin Pi Khupting naonu Pi Selning chun Teo vadung lei chunga kon chun gulpi sampi jem amun, hiche a kon chun aman jong ajem chu ana ladoh in ahi. Hijeh a chun masang lai in tehse hon Khamtang hi gulpi jem ahi atiuvin, twigal a vadung gal ana chepi ngam pouvin ahi, chule akhong ho jong ana kilha lho jiuvin ahi. Hichan chu hintin, hiche hi kahin ladoh na hi ahile, Pu Jamkhomang Haokip in Thadou Chronicle ajihna a khu, ana jih tha in hiche a kona chu kahin sei ahin, kasei hi adih mo, adih mo ana ti uva hi, nasah uva hijongle, ajihpa ham hin nangoh uvin lang dih nasah jongleu, ajihpa chung hin kipa thu nasei tauvin. Kakipah e, hichan chu hitante.